Belê, îro roja cîhanî ya alîkariyên mirovanî ye. Roja karî ye ji bo kêmkirin û nehiştina derdên mirovanî, li heman dem jî ew rojeke ji bo rêzgirtinê li karker û xwebexşên li rêza pêşîn ya erkên mirovanî. Newaf Aşûr yek ji wan xwebexşan bû alîkariya xelkê xwe yê derbederê Şingalî kirî. Newaf tu bi xêr hatî, spas ji bo hatina te. Ez dizanim tu xelkê Şingalî tu bi xwe derbeder bûyî, tu li kampê Şariya bûyî û li heman dem jî te şiya tu alîkariya xelkê xwe bikî. Tu dikarî yanî ew çawa ye? Tu dikarî vê ji min re bêjî? Vê roja taybet ez destxweşiya li hemû penabera hemû ka like hemû ka kargêriya dikim. Ê dikim musaedeke xelkê dikin, kargêriya xelkê dikin. Li li Kurd li Kurdistanê bilexes li Duhokê me penaber gelek heyne. Bitirîn penabera li wan minteqaya. Li nûbera ferman li nûbera fermanê ew gelek harîkarî hatîne kirin ji xelkekî wê dirê re bes Ev du sal borîn yanî teqrîben ew piçe piçe kêm bûye. Bes wekû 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 xwebexş li ew kar me hemû xelkê hemû kê ne bes me tenê wekû munezematê dîtir xelkî hemû kê misaede Zaf te bi xwe jî digel hindek wan rêxistiya kar Ez dikir. gelek gel wan rêxistiya bûm wekû wekû penaber li gel IOMê cemaeta Belê. munezema navdewletî ya hicra navdewletî bûm. Gelek grûpatê dî mehellî hebûn. Me harîkarî ji xelkekî re dikir wekû meselen ne musaedatê naciyata, musaedatê xelkekî wekû bernamecî yanî telîmî ew tiştane me bi kar dianîn. Belê. Newaf min divê tu ji min re bêjî yanî jimareke mezin a penabera derdekî mirovanî yê mezin em çi dibêjin li deverê peyda bû. Amadekirina wan karmenda çiku îro rojeke taybet e ji bo wan ku mirov rêzê li wan bigirtin û karê wan bi pîroz bizanibtin. Amadekirina wan çawa ye? Yan li Herêma Kurdistanê ew di amadekirî bûn ku bikaribin alîkariya xelkê bikin? Li nûberkê amadekirî bûn yanî wan gelek karî harîkarî ji xelkê re kir û gelek xelk heye meselên memnûn e. Li xasten li her şeş mangê beriyê karî tê. Wan gele wekû meselen ew ew munezematên navdewletî û yan mehellî hemû ka bi karê xwe bicî yanî xelkekî xelkê ê minteqê jî ew karê xwe dikir. Bes Halê hazir em eke me li wî tiştî nêrî em bîjin îhtîmalan 5 derece heta bi 10 derece çîxek ew harîkarî kêm bûye lî ne nebû rojek û nebû nebû mangek û ne du mang ewa bûne du sal yanî bûye teqrîben qurs bû ew harîkarî bû xelkekê zêde bû. Rewşa kampan piştî du sala tu dibêjî xirabtir e ji ber ku alîkarî ji wan e kêm bûyne alîkariyên helbet netewên êgirtî û rêxistiyên cîhanî bûne. Teb'an teb'an ew harîkarî kêm bûne ew rewşa wan xerabtir e wekû meselen kempa yanî çi dibîjin xedemat meselen wekû aw kehreba û ew min min birader heyne li ew kempa min jî xwe li ew kempa bûm yanî mişkilekî zor me heye li gel li xastin li ew ew katey sal الكهرباء يعني مثلا كمبا هي 6 ساعات احتمال كهربتي نبي او قرمانه او هەر وسانێ یانی کەمپە جەوازە لە کەمپە بەس بترین ما بترە شانزدە بترینی شانزدە کەمپە لە دهۆکێ بتنێە ئەو منتەقە ئەس بژیم سەر وەکو گوتی سەر قەوەتە وان نەواف ئەزانم نەتوێن یەکگرتی ڤێر کرا بە نا ئەو زێدەی تاقەتە حکومەتە هەرێمیە یا بەغدایە یا نەتوێن یەکگرتی ڤکای ڕات بتن نها نەتوێن یەکگرتی ژی ئەو کێم دکاتن بەس مەبەستا من ئەو بوو لە ڤێ ڕۆژیان بێ بەحسانی بکەین کە ئامادەکاریین نەتوێن یەکگرتی لوێ هەرێمی چوارینە بە تایبەت ژی کو نها بەحسی هەندی هەیە وێ بتر پەنابەر بێن لە دەمێک و شەڕی مووسڵ دەنگ هەیە کو شەڕی ڕزگارکردنا مووسڵ دەست پێ بکاتن. طبعا یعنی وەکو نها حالی حاضر چەند منەزەمە مە هەین ئەوێت هاریکاریە خەلکێ دکن تقریبا پلانێ خۆ بۆ پەنابەری مووسل دانی ئەم سالە یعنی پلانی خۆ نە بۆ پەرامبەری خەلکی شنگالی ئەو خەلکی مەسەرەنی دیتر پلانی خۆ بۆ ئەو سالە نوێ دانیە ئەوەژی مشکلە ینی مەسەرەن دوو هەر ئەو پەنابەرە هەر وەکو عدد کێم نەبووینە بتر زیدەترت بن و ئەوانجی وان منەزەماتە خەلک احتیمالە پارە نەبێ احتیمالە تشتە وەگوتی سەر قەوەتا وانجی کەتیە. بەێ کی بتر شوان وان ڕێخستیە نفنەتەوەی کاریگەری هەیە یعنی یان یان بتر کاری دیکەتر لە هەرێمی ما ڕێخستنێ ناو دەولەتی هەینە و ڕێخستنێ محلیە ڕێخستنێ ناو دەولەتی وەکە یو ئێن یەکە یونسێف یەکە ئای ئێم یەکە ئەڤ ئەڤێنە ئین محلی ژی ما هەینە مەتەرەن وەکو وەکو کاری خۆت کنە نواف گەلەک سوپاس دەستتە خۆش ئەز گەلەک مەمنونت دەیمە.